Ég hef búið í Danmörku í næstu því 10 ár. En ég samt rosalega stoltur íslendingur. Og mér þykir óskaplega vænt landið mitt og fólkið mitt á því landi. Þegar ég horfi á það sem gerist í stjórnmálum á Íslandi, þá trúi ég varla mínum eigin augum. Ég skil heldur ekki að hverju fólk virkar ekki reiðara. Hverju fólk fer ekki og bara sýnilega mótmælir. En nú það byrjað að gerast. Og ég rosalega ánægð að við getum fengið að taka þátt. Ég varð svolítið veik í sumar, ekkert alvarlega, en samt nóg mikið til þess að þurfa að fara á spítala og ég var einmitt á Íslandi. Og þegar ég sá hvað það var orðið rosalega dýrt fyrir bara venjulegt fólk að fara á spítala, þá gjörsamlega blöskraði mér. Ég var svo heppin að geta fengið allt endurgreitt af því ég bý hér í Danmörku. En mér var náttúrulega auðvitað að hugsa til fólksins sem að geti ekki fengið allt endurgreitt sem þyrfti þá að standa í þessum kostnaði ofan á einhver veikindi. Nú búið að vera læknaverkfall á Íslandi í 3 vikur og þetta bitnar á öllum. Verkfallið planað að geta enst í 7 vikur og mér vissi þetta bara einhvern veginn alveg ótrúlega sorglegt að svona ríkt og gott land þar sem svo mikil samkennd að fólk vill hjálpa hvort öðru að þessi samt þetta ástand. Sömulegis með námsmenn, nú planað verkfall hjá háskólaprófessónum sem á að vera akkurat sama tíma og jólaprófin eru, þannig að fólk missir það af síðustu einingunum, missir af síðustu metanum, þannig að það fær ekki lán frá LÍN. Já, það má lengi telja. En vonandi þá hlusta þér, vonandi skilja þér og vonandi sjá þér hvað við erum ekki sammála þeim og hvað við viljum fá mikil breytingar. Takk fyrir.